Yes, yes, muganda wange kyokora kiba kyakabi nnyo okulaba nti ogenda mu maaso nokwakalenga otumbula webaka nga ogenda mu maaso nokuba nga otugoberera ah, ku mikutu gyaffe egya KR Media News Center ah, ku YouTube, Facebook ne Twitter, Instagram, TikTok byonna kwetuli era nkugamba nti munange ah, webale kubanga ogenda mu maaso nokuba nga otufollowinga ate nga ngamba nti olina Rama UG Maje Maje Kiriada Incredible bangenda mu maaso nokuba nga nkuweereza ekintu ekyakabi okusinziira wano mu studio zaffe tugenzeeko mu ggwanga eggwanga lye bayita uh, Russia eggwanga lye bayita Russia jjukira nti lyeggwanga ery'amaanyi naye nga ate jjukira nti mu kaseera kano bagenda mu maaso n'okulwanagana n'eggwanga erya Ukraine Ijuka ngu ah, bwasesa bwire obu hati turi omu myezi munaana kwiha orutaro rwa Ukraine hamwe na na Russia bakugira n'omusi kureka nibarwanagana okutandikana okwezi kwa kabiri na nahati omu kwezi oku turimu nikyoreka ngu n'ameezi munaana. Kwonka ijuka ngu ah, obu hati bamwe bariyo nibagyenda omu maisho n'okureebeka amahanga agamwe nigagyezaho kureka ngu gabaase kuba nigateera akaruuru akakwereka ngu hakiri babaase kuba nibagiita ebi ebicweka ebi Russia erikwenda kuba neyiha ahari Ukraine. Bamwe omu beebembezi bagyenzire omu maisho kureka nibakijumirira ngu ekyo tikikubaasa kuba nikikorebwa kandi Ukraine eine kuba nesigara nka Ukraine, Russia esigare nka Russia. Ah, President Putin akandi ou tukweta kitwagoba we nagyenda omu maisho n'okureka ngu nagira ngu naza kuba nakwasaganya kureka ngu yabaasa kuba natunga ihanga eryo beitu kandi Ukraine nawe nagira ngu tinyowe tinkubaasa kuba ninzaanazaana ninteekwa kuba nindwanirira omutuura wa Ukraine kureba ngu yabaasa kuba natunga obusingye. Ijuka ngu abatuuze okuruga omu kibuga ninga shi omu ihanga erya Russia batandikire kuba nibaruga omu ihanga eryo bwanyima y'okuba nibagyenda omu maisho kureka nibenda kuba nibagyema kubagyema kugira ngu babaase kuba nibeyunga aha mahe ag'eihanga Russia. Kwonka kandi okutandikira aha myaka 18 mpaka okugaruka aha myaka 60 nibwo abantu abaine kuba nibasayininga buri omwe araba ayekundiire kureka ngu abaase kuba nagyenda omu maisho n'okuba naaza omu mahe g'eihanga. Kwonka kandi amahe gamwe omu mahe ninga shi bamwe omu bagyeno barugireyo batandika kuba nibagyema abantu okureka ngu babaase kuba nibayeyunga omu mahe ago nibakukwata kifuba batandika kukusayiningisa. Bamwe bakireebire basharamu kugira ngu aa reka tukwate omuhanda tubaase kuba nituruga omu ihanga eri, amamotoka nogara ku gari maingi kwonka kandi ijuka ngu ku kyahikire aha nshonga egyo omwebembezi w'eihanga ninga shi eihanga Russia ryakinga boda zoona. Nk'okukimanya ngu egi ensi nikirimaanyi America ya Joe Biden kandi owarugire yabuuza ah, Putin ahabwaki nokinga boda ahabw'okuba twineyo abantu baitu kare basaramu kugira ngu nibaza kuruga omu ihanga ryawe ahabwaki nokinga boda zoona z'ihanga Ah, nawe ah, Biden agyenzire omu maisho kureka ngu nayeyongyera nabuuza ah, Putin Putin nikwo kurugayo akagira ati nyowe ekyo tinkukimanya kandi mazima eki oriyo nogyeza kuba nogamba tinkakingire Nyowe tinkaragiire muntu n'omwe kureka ngu yabaasa kuba nakinga boda. Obu hati abantu bariyo nibagira omuze kureka nibarugayo kandi nibakwata omuhanda kuruga omu kicweka ekyo ninga shi omu ihanga Russia babaase kuba nibeyongyerayo. Otakarugaho nituba tugira omuze kureka nitukuhereza updates za Russia ninga shi ebicweka bindi byona obu nituba twine World Focus. Rama UG Magye Magye Kiriada Incredible Tovaaho.